RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati lèga 9 tø 14 ciq kèní 17 ciq høq íe. Angbøp nvng angshv́r vshú mvdaq we. Wekvt Yohan koqcv́nrì Yesu yv́ng dì ráì nø, namaq nvng Fariserì nø v́mpà màvmvm angkvtkvt vnvtshíì we, nà koqcv́nrì nø v́mpà màvm laq mànvtshìni, pàwá íe ma wa røtnòe. Yesuí angmaq svng, zvmì kuk taq làngà shé pè shvni vl dvgvp búí rv̀mnvng rì nø rvrū vdu ma. Iwe làngà shé pè svng nø angmaq yv́ng kèní lù bǿò we angni tuq ràe. Wekvt mv̀ng nø angmaq gø màvmvm vnvtshì rà longe. Belaq bøp svng laqtung pø̄ angshv́rí dvcēshì we kagǿ gø màvl. Pàwálv́m wani dvcē bǿà puqí belaq dùng svng rø̀lkéò nø dvshàshà hwánglvp dìngv̄me. Vrá bìtè angshv́r gø shàcē yungkup angbøp taq zv́ngò vsvng màvl. Mví nìnø shàcē yungkup bøpma nø pìtè gø vupmv̄me. Shàcē yungkumrì gø vcaqv̄me. Iwe bìtì angshv́r nø shàcē yungkup angshv́r taq èzv́ngò kvt wa vní pv̀npv̀n mvtiv̄m v̄l lòe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.